segango to borok motha jitika jitima lokai anoro phai borok ango hamla khai phaiga nong borok no oni kisu kok saka rom hana chena hani borok saka san pore ang to no kurui anga bongni ngo sarkar jiti phema pore kan naituka bathana hinai borok horo phaiga borok doltui ingei doltui pore phaiga na nong borok saka tesa rom hari klamani borok bachadi bachai kirin sin sinang sekang autin hi borok sao angai borok to sai tongo tamo bino thang hamla khai nano ta borok dusari khai tongo abo kintu mitha ai borok ko no sai ko nei borok dukan ko kothom tongo bong tibra motan borok bong tiba motharo agi nano borok target tongo borani ai bora thangai no dukan ke sai thangai bora no bora ano gorang ngo bai rod bai thangai iri se ga borok ano anga ro khai semelia ngai borok nono bufuru sap tongla wara tongo ani takho no tongo angai te pai kino jaya bono no jari bono kam phairu emni bin gana tongna haiban siniana nang asuk sinilia ta andar gundra ar pore andar bangsa romkha ang sinilia gan thanga khane bana kormon khai ron ngai borok je nono kok silchamani je nung sukumoni ni nogo thangai bin bi busano hamla khayo yuhini abo ki kubuida na mitha abo mitha bang ang jinbi ga ati thayabo ngai tei borok je social media o viral khlayo hini samani je tipra motha bai ango IPF ti bulai ya hini borok sau ngabo buntu ya motha bai no bulai na pati goto da na ki nok kaisa ya pati goto na belai no hambai no nin mung tama Subhanallah Burma doa kon